العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengan berkat rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita sambung pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasiat beliau kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Qala musannif rahimahullahu taala, faslun bi alamatil khair. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya Ali lisidqi thalathu alamatin, kitmanul ibadati wa kitmanul sadaqati wa kitmanul musibah. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya Ali walisa'idi thalathu alamatin, qutun halalun wa mujalasatul ulama'i wa salawatul khamsi ma'al imami. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, ya Ali li sidqi thalathu alamatin, bagi kejujuran sidiq, orang yang bersifat sidiq, thalathu alamatin, itu ada mempunyai 3 tanda. Yang pertama, kitmanul ibadati, yaitu menyembunyikan ibadah. Ini tanda bagi orang itu jujur atau ikhlas. Ibadah nang mana kawa ibadah itu untuk disembunyikan, disembunyikan. Tapi kalau ibadah itu kada kawa disembunyikan, ya jangan. Contohnya ibadah nang kada kawa disembunyikan itu berhaji. Nah, berhaji sampai yang berjamaah itu kada kawa sembunyi-sembunyi, ini kita pasti berterang-terangan. Atau muazzin, azan kada kawa bersembunyian azan. Namun azan bersembunyian sangka orang radio, sangka orang rekaman, nah itu kada kawa harus berterang-terangan. Nah, kada kawa disembunyikan nang itu. Ini ibadah nang mana ibadah itu kawa disembunyikan. Misalkan sampai yang sunnah. Di antara ulama itu ada, mereka itu apabila sampai yang sunnah kalau di masjid di padang orang, sidin cuma 2 rakaat rawatib, selebihnya ada balik ke rumah. Nah, di rumah itu sidin yang berbeda sampai yang sunnah. Nah, itu menyembunyikan sampai yang misalnya. Ada orang itu nang mana dia menyembunyikan puasa. Nah, puasa ada ngarannya Daud ibnu Abil Hindi. Beliau itu mengerjakan puasa sunnah selama 40 tahun tanpa diketahui oleh keluarganya. Nang sarumah tuh nang kada tahu pada sini puasa 40 tahun tuh. Apalagi orang lain. Nang sarumah sidinnya kada tahu pada sidin puasa 40 tahun nang itu puasa sunnah. Jadi sidin itu apabila subuh sidin berdagang di pasar, tulak ke pasar. Jadi subuh itu disangui kisahnya nih oleh keluarga sidin makanan. Nah, karena sidin kada sarapan nih pagi, kada sarapan pagi, jadi disangui aja makanan tuh nah oleh keluarga. Nah, disuruh bawa makanan, nang makannya kini di toko, dibawa sidin makanan dah.
Kayaknya sampai di pasar itu makanan disedekahkan sidin orang lain. Julung sidin kalahin makanan minta. Kena bulik daripada toko itu, dibeli daripada pasar itu malam. Nah sampai ke rumah orang makan malam. Nah jadi 4 makan di situ. Sahur lawan apa namanya? Lawan berbukanya di situ sidin. 40 tahun nang kayak itu. Mengerjakan salat apa? Puasa sunnah. Nah, kira-kira nang apa namanya? Nang haram puasa kan puasa bang sidin. Cuma dihitungnya tuh 40 tahun nang kayak itu. Kadede 6 tahun. Nah, oleh sebab itu Ibrahim bin Adham kata beliau, bila sidin tu puasa sunnah, nah diundang oleh orang makan, sidin makan. Kada kondisi sidin nah mana bepadah puasa kalau bina awak ikhlas. Nah, kalau bina awak ikhlas itu sekelas Ibrahim bin Adham. Kadang-kadang orang nih puasa sunnah nih. Dia orang ayo makanan kada aku puasa nang kayak itu tuh. Padahal cakainya makan tanpa bepadah gitu nang kayak itu, bepadah pada bangsa. Diberi orang makan, maka dia akan mendapatkan pahala puasa yang sempurna. Kada berlepas-lepas sehari itu lagi anak puasa. Gara-gara apa? Makan tadi menghormati lawan orang, sedangkan dia puasa sunnah dapat sudah pahalanya sampai di akhir. Kan makan kenyang, pahala dapat siapa nang ada aku nang itu. Kalau orang itu nak berdagang nang kayak itu tuh, aku nang kayak itu untungnya daripada sesuatu nang bisa merugikan tuh nang. Kan kalau nyata usahakan puasa, mesti dalam hati bukan aku cakap tahan puasa disuruh orang makan kada makan. Jadi orang tahu pada aku puasa sunnah. Ayo jangan habis pahalanya nang itu. Kan rugi jadinya. Kalau orang nang berdagang pamamilih nangin tadi, udah kenyang dapat pahala pulang. Kan? Itu orang kalau seandainya tuh orang tuh berilmu nang itu. Misalkan ini puasanya ini hari Arafah misalkan atau hari Asyura. Datang kawan bilang nih ke rumah seorang bilang pas orang puasa kada menjamu kawan ngalih ya kalau kada menjamu tamu ngalih karena kewajiban bagi kita ketika ada tamu itu menjamu walaupun dengan seteguk air lalu menjamu kawan tadi misalkan maka tang hari udah nih dia makan lalu nukarakan kawan yang nasi karena di rumah kada bermasakan puasa orang puasa orang nasi macam makanan macam-macam makanan jakawan iya mang aku puasa aja nah imbah menang itu tuh aku puasa aja ayo pian makan pian aku puasa jaka makan tuh nampun rumah teh jaka makan maka pahala sunnah puasanya itu akan disempurnakan oleh Allah dan dia termasuk orang yang menghormati lawan tamu. Pahalanya banyak benar gitu. Pahalanya banyak benar. Sudah kenyang, pahala dapat, pahala menghormati ada. Seandainya tuh orang itu berilmu, tentu dia akan memilih makan ketimbang bertahan dengan puasanya. Memilih makan, sedangkan itu adalah puasa sunat. Ala kulli hal kalau puasa wajib kan kada boleh. Kalau puasa wajib, ini puasa sunat. Cara orang berilmu itu kayak itu. Kan deh. Contoh lagi Habib Umar bin Hafiz ketika itu beliau berkunjung ke Indonesia. Di bulan Muharram karena biasanya bulan Muharram itu acara di Cidodol itu haul Syekh bin Abi Bakar bin Salim di Cidodol situ itu bulan Muharram. Nah kebetulan ketika itu beliau datang ke Indonesia itu di hari Asyura hendak beilang kawadah Habib Anis bin Alwi bin Ali Al-Habsyi Solo. Nah jadi ketika itu ujar Habib Anis ini ada muridku Habib Umar bin Hafiz hendak ke sini anak rumah kita bilang hari ini hari Asyura tahu wahai berita nanti hari Asyura ujar sidin ulah jamuan
jamuan nang mewah, ulah jamuan kita makanan hari ini. Jadi dalam hati nang jemaah nang lain, oh ya Habib ini hari Asyura, kemungkinan Habib Umar tuh puasa karena kebiasaan beliau kalau hari Asyura tuh puasa. Padahal kan Habib Anis, ujar Habib Anis, amun dia alim, amun ini alim tuh nah, tentu dia akan makan nantinya. Tentu dia akan makan. Jadi pas ketika itu datang Habib Umar itu, Umar bin Habib itu datang ke rumah Habib Anis. Nah, ketika sampai datang deh, dudukan, langsung dikeluarkan jamuan itu, makanan macam-macam, dikeluarkan jamuan. Tanpa pikir panjang Habib Umar tuh, bepada puasa, namun kadang-kadang di sini, tanpa pikir panjang, langsung sidin minta basuhan tangan. Nah, minta basuhan tangan. Langsung memakan apa yang dihidangkan oleh Habib Anis. Nang pertama sidin menghormati ampun rumah karena memuliakan tamu. Nang kedua sidin puasa sunnah. Ketika disuruhi nangka itu menghormati sidin makan. Apa namanya, dibatalkan sidin puasa sunnah tadi. Ada pada sini pada puasa aja. Langsung makan aja. Nah, ujung udah kada puasa sama nih Habib nih. Nah, adakah itu? Intinya nama sidin menghormati lawan orang. Dan nang dikerjakan sidin hanya puasa sunnah, nang dibolehkan menurut mazhab untuk berbuka ketika itu. Nah, itu nang dipilih sidin. Nah, berarti alim itu aja Habib Anis. Alim itu berarti. Kadang-kadang kita bakaras buyang mati jurang juga. Puasa aku aja asa kulir nama membatalkan sajam lagi atau 2 jam asar sudah aja parah benar deh, parah aja membatalkan. Nah, maka di situ orang menyurungi misalkan menyurungi kuliran memakan, padahal baik dimakan artinya sungsung berbuka pahala dapat. Anu kita sudah nang hal puasaan mencari sungsung berbuka kalau ini nyata-nyata sungsung berbuka dan dibolehkan berbuka ketika itu kada hakun berlepas sampai maghrib. Orang berdagang itu rugi ngadanya orang berdagang. Jadi menyembunyikan ibadah puasa tanpa pikir panjang, bila surungi orang makan, pahalanya itu pahalanya dapat aja, disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu menyembunyikan puasa. Ada lagi menyembunyikan doa kau wajib disembunyikan, mendoakan orang lain. Kami Dewan Guru di pondok itu kadeden nang tahunya bahwasanya kami Dewan Guru itu didoakan oleh ayahanda pengasuh. Dan tahunya sekalinya ujar mama pengasuh, abah pengasuh itu mendoakan setiap malam untuk seluruh Dewan Guru. Kita kada tahu gitu. Bahkan sidin mendoakan seluruh murid-muridnya untuk menjadi orang yang berguna. Inilah riyadhah, inilah tirakat uji orang Jawa. Inilah tirakat yang dilakukan oleh seorang kiai, oleh seorang pengasuh untuk mendoakan, memberi berkah kepada murid-muridnya. Siapa yang tahu tengah malam itu jam 2 sidin bangun, jam 2 sampai kena subuh, jam 2 tuh sampai jam 7. Orang dia beribadah aja tuh orangnya. Disitulah sidin tengah malam itu sidin mendoakan dengan tahunya. Nah, itu artinya menyembunyikan amal. Ada juga orang di antara ulama itu bangun tengah malam, orang tidak tahunya bangun tengah malam saja. Ketika sudah hampir subuh, sidin pura-pura kayak hanyar bangun, padahal sudah bangun. Pura-pura hanyar seperti baru bangun. Nah, kemana kawisi benyaring sidin diwisi. Ada nama itu menyembunyikan ibadah. Nah, inilah orang-orang yang penuh diberkahi oleh Allah. Mereka tidak
hakun ujiannya tuh diketahui oleh orang dalam hal beribadah itu orang nang berilmu. Nah, kebalikannya kalau orang tuh kada berilmu bila beribadah itu hendak dituntun oleh orang, hendak dilihat oleh orang pada hendak melihat ini beribadah tapi ini hendak minta lihat oleh orang dengan cara apa? Dengan cara memakai HP. Iya loh nih. Nah, hai besti, aku lagi di Ka'bahnya tawaf hai besti, ujian gitu toh. Berkamera toh. Nah, lagi tawaf di Ka'bah, lagi doa, nah suruh kawan mengambil berdoa di depan Ka'bah. Betampainya anak beribadah itu betampai. Supaya diketahui orang, berkorban misalkan. Ini pun butuhkan aku kamerakan aku berkorban. Wah, nah itu. Habis semuaan napa nang diniatakan habis. Kada jadi pahala lalu gara-gara nang kaita. Kan beribadah wah ini napa hendak dipublikasikan aja orang ya. K7 dipublikasikan, K7 supaya dilihat oleh orang. Kada boleh jadinya bab nang kaya apa riya akan amal itu. Nah riya artinya meriakan amal itu kada boleh jadinya bab nang kaya itu. Kadang-kadang kita orang awam aja kadang-kadang timbul juga daripada orang nang alim pun sama. Gaitor umrah misalkan, gaitor haji mutawibnya, nah langsung juga pakai ini mengamira inya memimpin jemaah untuk apa namanya tawaf untuk sa'i, naiknya memimpin anunya di muka, inya nambah kamera. Ada aja yang kayak tak dilejiri, maka orang itu orang berilmu orangnya. Inya nang melajari jemaahnya supaya nama mau video atau mau moto momen-momen nang kayak itu kan maulah orang kadiri kada berpahala jadinya nang getornya tadi kan ada aja juga nang itu rami sekalinya pakai nang foto-foto nang itu kan ini Indonesia aja sekalinya nang paling banyak tuh Indonesia nang K7 foto nang K7 video kan Habib Umar bin Hafiz tuh ke luar negeri pokoknya kada kita di wilayah Indonesia ke luar negeri di wilayah Arab sana pas ketika maulid asyarakal tuh ketika maulid berdirian sakalnya gelap-gelap plop gelap-gelap takun uji sidin di sini ada orang Indonesia kah? Jadi orang ini ada cocok di sini orang Indonesia ada. Tahu apa dan orang Indonesia ketujuh dan kayak itu. Al Indonesia yuhibbut taswir orang itu. Indonesia itu K7 bergambar di mana aja itu lihatnya biar K7 benar. Ada Habibnya, ada Habib nang gena-gena misal Habib satu mat dulu Habib di bendera itu disambang orang Habib satu mat berfoto berselfie. Nah amun kita biasanya ada membawa jemaah santri hendak boleh kah atau santri hendak hanya datang itu membawa jemaah lalu berilang Habib ditarim tuh waktu ditarim lalu berilang Habib. Jadi bila bahannya nih hendak awal aja minta foto aja jadi kita berpadah situ seorang. Nah, jadi berpadah kan nih hendak berfoto aja lalu nabian kawalah ujir sidin mun aku rahat nang kaya naya jangan sidin bebejo kaos kopiah biasa betapi nah ketika menerima tamu tuh di sidin mun rahat nang kene jangan aku deh hendak berfoto nang kaya itu. Nah, di sidin bila hendak berfoto bila aku berpakaian bagus saja hanya berfoto. Nah ada pulang lawan nang Habib nang seigungnya pas berfoto difoto hat sidin kada sadar berfoto nih nang jemaah nih ada aja berselfie si kawan membutuhkan di situ membutuhkan kawai sidin sini ya sidin melihat bang fotonya dilihat sidin fotonya apabila kada baik suruh sidin hapus
Jadi kada sembarangan betul tuh. Bila kada baik hapus sidin. Jadi kita napa? Ya Habib nang kaya itu uji sidin jangan betul tuh kada baik. Nah itu. Ini tuan guru rahat makan. Betul situ. Oh mak koronnya. Tangan sidin saat makan dipoto. Ini orang makanan lu jangan dipoto. Ini orang makanan tamu banyak nang acara. Mak jangan mutu-mutu rahat makanan. Jangan nang gitu. Rukur rahatannya pas kali ingat hapus tak upload di Facebook, tak upload di YouTube. Ya label kan tuan guru nang itu tangga ya tiji tangga sidin dimakan dia. Sidin tadi anak minta foto nang itu. Nah itulah kitmanul ibadah. Sebisa mungkin kita itu napa menyembunyikan lawan ibadah nang kita lakukan. Nang kedua wa kitmanus sadaqah, menyembunyikan bersedekah. Kada baca tampayan nang sakira ujar orang perumpamaannya tuh kan. Perumpamaannya di dalam hadis itu nang sakira ketika tangan kanan menafkahkan, tangan kiri kada tahu, itu perumpamaan aja. Artinya apa? Orang nang paling dekat pun lawan seorang kada tahu seorang itu pada bersedekah. Di malam hari misalkan mau hendak bersedekah tuh cari orang-orang nang apa katanya nang mereka di malam hari itu kada diisi tempat tinggal, atau di antara mereka itu ada di kampung itu ada nang mereka itu bermalam-malaman kelaparan misalkan. Ada di suatu kampung tuh misalkan ada orang nang kelaparan, kita kada tahu nang kaya pandangan itu. Itu wajib tuh kepala kampungnya, kepala desanya mengayomi warganya jangan sampai ada nang kelaparan. Apabila ada nang kelaparan di antara salah satu warganya tuh, itu kepala kampung atau kepala desa itu bertanggung jawab di akhirat. Jadi kadang nyaman jadi pemimpin itu. Orang kelaparan dia harus seorang apa memberi nyaman dengan orang lain itu. Kau sangguplah namanya itu. Artinya bukan hanya sekedar memimpin desa, bukan hanya sekedar memimpin kabupaten atau memimpin provinsi, memimpin negara. Kalau sekedar nang itu, lebih lagi daripada nang itu harus dikerjakan. Kayak Sayyidina Umar bin Khattab, beliau setiap malam berjalan-jalan mencari-cari penduduknya, adakah hajat lawan sidin, adakah hajat lawan sidin. Sampai-sampai ada nang kelaparan dibuatkan sidin ketika malam itu, dibuatkan sidin makanan ke depan pintu. Ada nang kayak itu. Kita mana ada nang itu, adalah pemimpin nang itu tidak. Imam Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib itu ketika beliau di Madinah, penduduk Madinah itu setiap pagi ini nang miskin-miskin nih, setiap pagi mereka mendapatkan di depan pintunya makanan. Makanan boleh dibuka lawang, ada makanan di situ. Ada tepung, ada roti, macam-macam ada di situ setiap pagi itu. Dan mereka kada tahu siapa nang maandak ini, siapa kada tahu. Sampai-sampai ketika meninggal Imam Ali bin Husain itu meninggal, beberapa hari setelah meninggal kada ada lagi di situ, di lewang dia kada ada lagi, kada ada lagi. Nah jadi orang siapa? Disitulah mereka tahu bahwasanya nang maandak itu Imam Ali bin Husain tadi. Bahkan orang nang memandii Imam Ali bin Husain itu ketika dimandii nih bahu sidin ini lingsak, bahu ini lingsak. Dengan sebab apa? Dengan sebab setiap malam sidin menyahan makanan, menyahan tepung, membagi-bagikan kepada penduduk Madinah ketika itu. Mana ada yang gitu kita. Mana ada seikung barang di kampung tuh nyaman kita kan dicari. Arahnya mandi kiakan. Kita kan dicari. Nah, tidak, itu pangsalahnya. Mana ada nyaman benar.
Nah, itu kitmanus sedekah artinya. Nah, ketiga wa kitmanul musibah, yaitu menyembunyikan musibah lawan kita. Ada kita tuh tertimpa musibah bersunyi, karena namun dipadahkan belum tentu juga musibah itu akan hilang. Ya, musibah itu akan hilang. Berenaya apa nang ada, artinya kita mengadu hanya kepada Allah. Cuma kada kawa nang ini kada kawa. Nah, tangkanan musibah apakah harus tuh curhat. Kadang-kadang curhat itu mengurangi lawan beban pikiran, gitu bang pada dasarnya. Tapi mun di syariatnya disuruh menyembunyikan musibah itu. Kadede nang tahunya tuh lawan musibah napa nang menimpa lawan seorang orang dari tahunya. Kada tahunya. Artinya napa seorang yang dapat, artinya kadede beharta di rumah, napa yang dimakan hari ini orang dari tahunya seorang, disembunyikan olehnya. Disembunyikan sedapat mungkin. Amun sampai nang itu ribet orang itu. Mau kita kada apa bang, mungkin madul musibah ini harus curhat itu kan. Mau kita pribadi bang, lo curhat itu kayak mengurangi beban pikiran. Nah, kayak apa ya, kayak ini. Padahal menang kawan tadi menolongnya seorang. Hanya kada dikisahkan gin, kada baik, cuma seakan-akan beban itu terbagi lawan kawan, seakan-akan tapi. Nah, itu curhat lawan kawan. Padahal soalnya jangan dapat musibah nangka itu. Apalagi kita nih, bukan kita dapat musibah juga jangan menyebarkan musibah, jangan menyebarkan orang karena musibah kita sebarkan orang lain. Wah ini aja orang tabrakan ditulung kadek di kamera ini tabrakan di sini seorang menolong kadek orang halak dan mati ditolong awak dipoto aja dulu. Ada jeneng itu kawan tinggalem di sungai, ya dipoto dulu gitu. Nah di kamera tinggalem sawan kawan ini memoto aja. Ada dia rasa hendak menolong tuh kan dia. Tak paling kita zaman ini tak paling benar. Gara-gara nang bendek sauting macam-macam itu kita lihat akan nang ini banyak nang itu. Kadang dia orang nang hendak langsung menolong tadi. Dipoto atau di kamera dulu. Jadi kadang dia belajar langsung gitu. Jadi kadang-kadang ada manfaat, kadang-kadang ada mudarat. Nah itu 3 macam, nang mana 3 macam itu apabila dilakukan maka orang itu akan bersifat sidik atau bersifat jujur, menyembunyikan ibadah, kemudian menyembunyikan sedekah, kemudian menyembunyikan musibah. Nah itu nang harus orang nang bersifat jujur tadi atau ikhlas tadi, maka disebutlah orang itu orang nang jujur atau orang nang ikhlas ketika bersifat yang demikian. Mungkin itu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ampunan daripada Allah dan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bersama beliau di dalam surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadhihi ni'matan salihah jami'an syamil fi din dunya wal akhirah bi sirri nabi al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya Allah ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim tahirina wa sallim adina wa sallim jami'an wa sallim muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.